أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं, Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam bir yerde mundaydı baytar. Meni imandardı bekimde tüyçün. Jana Allah Ta'ala'nın barekinin adımdarga dalil de körsötü üçün jönötülgünmün. Antkeni har bir kavmdun iman ahvaldarı aya yalsırap ketken jana ahirette tek mipsiyaku elle bilşet. Har bir adam özünün praktikalik ahval menen tümönkülördü aytıp jatar. Al dünyogo jana dünyoluk daraja martabalarga kançalik işense, oşondoy elle dünyoluk çaralarga kançalik tevekkül kılsa, Allah Ta'alaga jana ahiretke oşunçalık tevekkül kılbayt. Ozeki elle süyloy berişet. Birok jiroktorun dünyoluk suyu basıp algan eken. Hazreti İsa aleyhisselam jottordu kudu uşul ele ahvalda tapkın bolçu. İman alsızlığının özgöçülüğü uşul bolgunduktan jottordun adeb ahlak ahvalda öto buzuluk ketken ele. Jana Allah Ta'alaga bolgun suyusu muzdap kalgan ele. Eme menin doğrumda da ahval oşundoy. Oşunduktan çinçildik jana iman doğru kayradın kelip jüröktordo takva payda bolsun üçün men jiberilgenmin. Demek menin kelumdun tükku maksat müddosu uşul iş hareketler gana. Asman jerden ayabay alыстap ketken soň eme kayradan jerge jakındaydı maga aytıldı. Demek biz Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga bayat bergenimiz digen bildirүүnü jasagandar Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamdan kilu maksatın kançalik darajada atkarıp jatkandygybızdy tekşirүүbüz kerek. Allah aleyhisselam men imandardy bekemdetүү üçün alardy kuch söndürүү üçün kelgenmin dep jariyalady. İmandarыбыз bekemdep ösüp jataby je jokpu dep özübüzdi tekşirүүbüz kerek. İman Allah Ta'ala'nın bar ekendiginin dalil denusu menen Allah Ta'alaga toluk boydun işenүү menen bekimdeydi baytdı. Allah aleyhisselam munday dep aytat. Bugünkü kündörde dünyada adamlar Allah Ta'alaga tevekkül kılууdan körö köbürök dünyalыk sıyurmatlarga tevekkül kılışat. Allah Ta'ala jakka karoodon körö köbürök dünyoga karaşat. Allah Ta'alaga bola turgan işenimdүүлük ekinci darajalуу bolup ketken. Dünyadagilar jana dünyalыk nerseler maniluroq bolup
kalgan eken. Eger biz aylana çoyrüvesko köz salsak kudu uşul el ahvalı hüküm surup jatkanına güve bolabız. Birok bugünkü kündө adamlar Allah Taaladan körö dünyalыk nerselerge köbürök işenişet jana tevekkül kılışat degen bayko üçin gana aylana çoyrüvesko köz salbaşыбыз керек. Teskerisince biz dünyalık çaralarga köbürök işenebizbi je Allah Taalaga degende tekşirүү maksatında aylana çoyrüvesko köz salыбыз керек. Eger biz bayat bergenden keyin da Allah Taala'nın kanday tanuu kerek bolsa, oşondoy tanıy albasak, anda bergen bayat biz tekke ketdi dey bergile. Özübüzdün Ahmadi musulman deb ataluubuz hiç nersege jarabayt. Eger bugünkü kündө biz dünyalık kojuyundarыбызды razı kılуу kamında çurkap jursok, jana Allah Taala'nı razı kılуу kamında jürүүдөн da köbürök çurkap jursok, anda biz Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan kelүү maksatın orundatpay jatkan bolobuz. Biz ane menen tüzgün bayat kelişimibizdi atkarбай jatkan bolobuz. Eger biz dünyanın kada saltарын dindin taliminin jogorу koyup jatkan bolsok, anda Ahmadi musulman deb ataluubuz tek atынан ele bolot. Ali aleyhisselam mınday deb aytkan eken. Dilderinen biz Allah Taala'nın bar ekendigine işenebez. Biz Allah Taala'nın barынан jogorу deb bilebez. Jana Allah Taala'ga bolgon sүйүүs bardyk sүйүүлөрүбүздү басып алган деп айтышат. Бирок иш жүзүндө жүрөктөрүн дүнүйө сүйүүсү басмырлап алган экен. Туш тарafta байкаганыбыздай musulman bolobу, musulman emis bolobу ар бири дүнүйө сүйүүсүнө чогуп кеткениндей көрүнөт. Dünyalık kurulay işler jana abirsizlikler Allah Taala'nın zikrin ayağı yarta kaldırıp koydu. Musulmanlar 5 mal namazga buyuruluşkan Allah Taala'nın razıligi jana sүйүүsүнө жетишүү maksatında uşul ibadetka buyurulgan. Бирок iş жүзүндө öküm sürgün jagday aga бүтөндөй каршы болуп көрүнүүдө. Бул жактан Ахмади мусулман башкаларга көз салганда ал баарынан мурун биз намаздарыбызды Allah Taala'nын буйругуна жараша аткарып жатабызбы же жокпу? Биз ибадаттарыбызды Allah Taala'nын буйругуна ылайык аткарууга аракеттенип жатабызбы же жокпу деп өзүн текширүүсү керек. Эгер ошондой болбосо, анда биз Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan kilumdun maksatı Allah Taala'ga bolgun imandı bekimdetu. Kilumdun maksadı çinçildik zamanın kayradan alıp kelu. Kilumdun maksatı asmanda jerge jakimdatu. Tagirak aytkanda Allah Taala menen jandu alaka baylanıştı jaratu degen bildiruusun chetke kagıp jatkan bolobuz. Albatta imanыбыздын jana amaldarыбыздын жетишсиздиги менен Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan bildiruusu chetke kagılbayt. Бирок Ali aleyhisselam'dan kilүүsü менен baştalgan kut berkelerden uluş albay jatkan bolobuz. İman keltirgen biz degen bildiruularыбызda tek ozeki bildiruular ele boydun kalat. Oşunduktan har bir adam kim emne kılıp jatar? Anen iman kanday, amaldar kanday, anda kanday kemçilik bardı başkalarga köz saludan körü özü emne kılıp jatkanına, bayat uvadasın kançalik darajada atkarıp jatkanına Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan
Maksadın kançalik derecede atkarıp jatkanına, kançalik derecede takva amaldarın jasıp jatkanına, adeb ahlaktik ahvalin kançalik derecede oңдоп jatkanına, men dinde dünyadan jugoru koyum degan kelişimin kançalik derecede orundatıp jatkanına köz salıp turusu gerek. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bizke 10 bayat şartın sunuşta. Eğer menin cemaatıma muço bolunu khalasınga, je çiniki cemaat muçosu deb atalunu khalasınga, anda menin bekim alakada boluşungar gerek. İmandarıngarda güçlü boluşuk üçün, silerden ahlaktik avaldarıngarda ösügön güçü üçün, kadımdarıngar algalay beriş üçün uşul şartlarda toluk atkarungar kerek, janalarda kaytalap turungar şart. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam har kaysi uçurlarda bizke basa belgilep jana ötö kuyup nasat kılgan eken. Siler maga tandik bolosungar, maga bayat bergeningerdi bildiresinger. Biro, eğer Ahmadi Musulman bolgondan kiyen silerde közgö körüngön özgörүүлөр payda bolboso, anda siler menen başkalardın ortasında hiç kanday ayırma yok deyivergile. Demek biz yaxşılıklar bizden көрсөткүчтөрүн Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bizden kütkön büyük dengelge kötörүүgө hareketlenişimiz gerek. Ali aleyhisselam kebir bayat bergenlerge har kaysi uçurlarda kılgan nasihatlarından bir azın aytıp bereyin. Bir yerde Ali aleyhisselam munday dep aytat. Kada salt katar berilgen bayatın faydası yok. Mana oşunday bayattan ülüş alu kıyın. Takta aytkanda eğer salt katar bayat bergen bolso, anda oşunday bayat menen Allah Taala'nın bereşendiklerinin ülüş alı bolboy. Adam balası Allah Taala bayat bergenler üçün belgilep koygan beleklerge tattu bolu albaydı. Özün önüp durup bütün ihlastuluk jana suyu menen ane menen birge bolup kalgandan keyin gana alardan ülüş aluga bolot. Takta aytkanda koluna bayat bergen adam menen birge bolup Allah Taala menen bekem alaka baylanışte tüzgöndön keyin gana ülüş alsa bolot. Alaka baylanışlarda önüp duruu abdan zaril nerse. Bu ayavay manilu masale. Eğer talapkar adam uşulu alaka baylanışlarda önüp durboso, jana hareketlenbese, tabirak aytkanda izel döçü bayat bergen adam uşul alaka baylanışlarda önüp durboso, al üçün hareket jasabasa, Allah Taala menen bolgun alaka baylanışta koluna bayat bergen adam menen bolgun alaka baylanışta önüp durboso, andanen arızdanusu jana ökünüsü faydasız. Oşundu Allah Taala vada bergen belekterde bizke berbey jata deb datanmagla koldan kelişince suyu muhabbat yani ihlastuluk alaka baylanış ösüşü gerek. Takta aytkanda siler jürüş turuşungardı taşlap koluna bayat bergen adamden jolundan jürgülö jana işenin duluk jaginanda oşol ölçümdörgö jetişkile. Tez inenele çinçildik jana ibadat jakka ok kelgile. Erte tangdan keçke deyre ise kısa kulu gerek.
Çinçildik jana ibadetin jugorku dengel derine жетишүүгө аракеттенгиле жана эрте таңдан кечке дейре эмне кылганыңарды текширип тургула. Анан алейхиссалам мындай деп айтат: баят кылуу менен гана Алла Таала разы болуп кетет деп такыр ойлонбогула. Бул болгону кабык маңгыз болсо анын ичинде. Табигат мизамында көбүнчө момо жемештин кабыгы болот. Jana mangızı içinde bolot. Kabık kandaydır bir jarактуу je paydalуу nerse emas. Mangız ele alınat. Ayram adımlarda mangız kalbay kalat. Kudu özündө sarılıkta, aktыкta jok, takır payda keltire almagan jana taştandı siyaktуу taştalып жиберилүүчү тооктун бош жумурткаларындай эле болушат. Kudu ошондой men bayat bergenmen, jana iman keltirgenmen деген билдирүүнү жасаган адымда эгер ушул эки нерсенин маңызы кезикпесе, тактап айтканда баят жана имандын акыйкатын билбесе, андага жараша амал кылбаса, анда ал киши убакыт келип куду бош жумурткага окшоп кичинекей эле согуш менен талкаланып кетүүсүнөн сак болуусу керек. Kudu ошондой баят берген жана иман келтиргенмин деген билдирүүнү жасаган адам өзүнүн кабык экенин же маңыз экенин текширүүсү керек. Маңыз пайда болмоюнча иман, сүйүү, башуу, баят, ишенүү, шакирттик жана ислам деген билдирүүлөрдү билдирген адам чыныгы билдирүүчү эмес. Ошондо мен iman keltirdim, men suyum, men толук бойдон баш ийүүчүлөрдөнмүн, men баят бердим, men катуу ишенем, men чыныгы мусулманмын дегендердин баары жаңылыштык. Ушул билдирүүлөрдүн баары куру билдирүүлөр гана экенин айтты. Демек, баят бергенден кийин иман да өсүшү керек, сүйүү да көбөйүшү керек. Allah Taala'nı bağrından da kattu suyu gerek. Allah Taala da uşunu ele aytkan. Anan Allah Taala'nı suygöndükten anan en suyuktu peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de suyu gerek. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam de suyu gerek. Halifet de suyu gerek. Özara birbirine suyu gerek. Anan Başıyunun jogorku dengilderini жетишүүгө аракет кылгыла деп айтты. Учурлук халифа же жамаат чыгарган чечимдер адамдын өз каалоосуна ылайык келсе, кубаныч менен кабыл кылуу. Өзүнүн каалоосуна ылайык келбесе, аны жоруй баштоо, ага син пикир билдире баштоо бул башıyууга кирбейт. Эгер баят бергенбиз деген билдирүүңөр чын болсо, анда толук бойдон баш үйүңөр керек деп айтты. Демек, бүгүн баят бергенден кийин менин бүт бар жогум меники эмес, Алла Тааланыкы болуп калды, анын дининики болуп калды деген жарыялаганыңарда гана баят бергенбиз, ишенебиз, сизге шакирт болобуз, чынык исламга амал кылабыз, же нукура мусулманбыз деген дооңгор чын деп далилденет. Баяттын мани маңызда өзүн сатып жиберүү. Анан жамаат мүчөлөрүнүн бирине насат кылып жатып мындай деп айтат: билеп койгула, баяттан кийин өзгөрүү жүз берүүсү керек. Эгер баят бергенден кийин адам өз акыбалын өзгөртпөсө, анда бул истигфар, тактап айтканда, бул тобо жана баятты мыскылдоо дегендик. Аны төмөндө билүү дегендик. Аны сыйлабоо дегендик. Баят балдар бакчасы эмес. Тактап айтканда, баят берүү жаш балдардын оюну эмес. Баят айрым талаптарды коет. Чындыгында мурунку жашоосун жок кылып,
Jange bir jashonu baştay turgan biroo gana bayat beret. Har bir nerseni özgörtүүgө tuura kelet. Allah Taala'nın berişindigi menен Allah Taala бүгүnkү күндө da bayat bергенден кийин өзүндө таза өзгөрүүлөрдү жаратуучу ыкыластуулар Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamга тартуулап жатат. Башкаларда аларда жүз берген ошол таза өзгөрүүгө моюндашат. Burkina Faso Республикасынын миссионерлерибиздин бири мындай деп кат жазат. Бир жолу ал жерде dini аттуу бир жайга иш сапар менен бардык. Ушул жамаатыбыз Mali Республикасынын чек арасында жайгашкан экен. Жана ал жерде жамаатыбызга катуу каршылык көрсөтүлүп жатат. Себеби ал жерде вахабилер аябай күчөгөн. Ал жердеги бир мечеттин имамы Hurmatu Vidragu Yakubu Mirza maga tümönkülördü aytып berdi. Al jerdegi imamдар Pakistandik moldolar sıyaktu emes. Teskerisinçe alarda biraz bolsa da çimdik var. Alar hakikatka moyundaşat. Al imam tümönkudoy aytып berdi. Biz silerge karşı ekenibizge karabastan uşul nersege moyundogu argasızbız. Ушул айылда 3 адам эң жакшы мусулман, жана 3-өсү биз үчүн үлгү. 3-өсү Ахмадия мусулман жамаатынын мүчөсү. Ушинтип Алла Тааланын беришиндиги менен Ахмадия мусулман жамаатына киргенден кийин адамдарда бир чиниги жана таза өзгөрүү жүз берди деп моюндоого каршылаштар аргасыз болушту. Ошентип баяттын акыйкатын түшүнүп туруп, баят бергендер башкаларга үлгү болуп кетишет. Анан ушул эле үлгү кийинчерээк дават майдандарын ачат. Эгер дават майданын кеңейтүүнү кааласак, анда ар бир Ахмади мусулман кайдагына жашабасын, ал ошол өлкөнүн булуң бурчтарында адамдардын көңүлүн өзүнө тарта турган үлгүлөрдү көрсөтүүсү керек. Натыйжасында дават майдандары ачылат. Бул үчүн Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bizden kütkön ulu darajalуу ölçümdörgө жетишүүгө hareket kılubuz gerek. Şimdiki bir Ahmadi Musulmandın ölçümünün söz kılıp jatıp bir yerde Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın da dep aytar. Adam balası ferişteler da aneminin kol alışıp körüşçüdöy akvalga bolusу керек. Bizge bergen bayattan oşundoy akvalga ötüşüngör gerek. Eger bayat bergen bolsoңор, анда ар bir Ahmadi musulman oşundoy түскө kirүүsү gerek. Allah Taala'nın aybattуулугу жана улуулугу жүрөгүндө пайда болушу керек. Натыйжасында күнөөлөр жок болот. Дагы мындай деп айтат. Эгер дүйнө корлор сыяктуу эле болсоңор, анда колума кылган тобоңордон силерге так пайда болбойт. Жаңгы жашоодо кайрадан туулуңар үчүн менин колума тоба кылуу бир түрдүү өлүмдү талап кылат. Эгер баят чын жүрөктөн болбосо, анда эч кандай натыйжасы чыкпайт. Мага берген байытыңардан Алла Таала чын жүрөктөн убада берүүңөрдү каалайт. Ошондуктан чын жүрөктөн мени кабыл кылган адамдын күнөөлөрүн кечирүүчү жана ырайымдуу Алла сөзсүз кечирип жиберет жана ал киши куду эне курсагынан чыккан ымыркай сыяктуу болуп кетет. Ошондо бериштелер аны көргөшөт. Демек тобонун улуу деңгээлине жетүүсүнө жана ар бирибиз өзүбүздө таза өзгөрүүнү жаратууга аракеттенүүбүз лазым. Анан алейхиссалам мындай деп айтат. Ушул жамаатка киргенден кийин силер өзгөчөлөнүңөр керек. Жана бүтөндөй жаңгы жашоо кечирүүчү инсан болуп калууңар керек. Мурунку акыбалыңар бойдон калбагыла. Дагы бир жерде алейхиссалам мындай деп айтат. Баяттын акыйкаты менен жакшылап таанышып чыгуу керек жана аны аткаруу керек. Баяттын акыйкаты ушул гана. Баят берген адам өзүндө чыныгы өзгөрүүнү жаратсан, жана өз жүрөгүндө Алла Тааладан коркуу сезимин пайда кылсын. Түпкү максат мүддөсүн таанып, өз жашоосунда бир таза үлгүнү көрсөтсүн. Эгер ушундай кылбаса,
anda bayatin taki faydası yok. Teskerisince al bayat oşul adım üçün azap sebepçisi da bolup kalar. Sebebi kelişim tüzür. Anan ataylap jana bile turup başivesti kılu abdan korkunçlu iş. Dage bir yerde Aleyhisselam munday deb aytadi. Bayat berүүдөн maksat bul bayatin hakikatinden habardar bolu. Misalga bir adam mangdayında turup koluma kol berip bayat berdi. Birok tüpkü maksat müddosunu düşünmödü. Anda bayatin faydası yok. Yana Allah Taala'nın nazarında anen oşul bayatının hiç kanday manisi yok. Birok dage bir adam var. Al 1000 degan kilometr aralığında oturup da Çin juroktan bayat beret. Oşundoy ele bayatin hakikatin jana maksat müddosunu düşünüp turup bayat kılar. Taktap aytkanda 1000 degan kilometr aralığında oturgan bir adam var. Al kolga kol koyup bayat bergen emas, birok bayatin maksat müddosunu düşünüp algan eken. Anan uşul vadaka bekim turup iş yüzünde özün oңдой. Al adam tigil mangdayında oturup bayat berip anan bayatin hakikatin düşünmögen adamdan 1000 есе jakşyrak. Demek bayatin hakikati jana Aleyhisselam'ın kiru maksatin orundatuunun hakikati uşul gana. Tabirak aytkanda bayatin hakikatin bilu jana bayatı düşünü gerek. Bayatin hakikati jugoruda men aytkanday Aleyhisselam aytып bergen 10 bayat şartına gongul burgangarda gana alarga amal kılgangarda gana bilinir. Men hazır ele bir misalda da keltirdim. Kantip Afrikada ite alski өлkölörde oturgan adamlar bayat berip özlörünün aylana çöyrösündө başkalarga ulgu boluşuda. Oşundo karşılaştarda Çinligi musulmanды körүүnü kalasыңар. Akımızı musulmandardı körgülö dep aytuga argasız boluştu. Demek biz mına uşunday ulgulordu körsetүүbüz kerek. Jange bayat bergenlerden da ayrı misaldardı keltirem. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam koygan bayat şartlarının biri mümküdöy. Aleyhisselam'ın bolgun suyu alaka baylanışыбыз jana tuğandığыбыз бүткүл dünyaluk alaka baylanışlardan güçlürök bolot. Bugünkü kündö da te alыскы jaylarda oturgan adamlar munu iş yüzünde bildirişet. Allah Taala al jerde da kantibalardan jüröktörün imanga tolturup koygan eken. SSR өлkölөрündө bayat bergenler Allah Taala'nın berişindigi menen iman boyunca da ihlasçılığı boyunca da özgöçe ösügönlüğü barışuda. Alardan ayrımdары ötkün jıl Kadiyanda bolup ötkün jalsaga da katışıştı. Kaytıp kelişkende öz yurtuna jetip kelgen soň alar жазып жиберген oy pikirlerden biri tümünküдөй bir adam mындай dep жазат. Al kutu jer tuuralı kiteplerden okugan elik, jana televizordan көрgөн elik. Birok adamlar wes oşol jerge tiyer menen Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan vaktısındaki manayı ele bizke sezildi. Al jerde dem aluu ötö jengil bolçu. Adam balası dünya jana andagi bardyk nerselerdi estin çıgarıp koyup eken. Atugulanın oylorda Allah Taala'nın ibadetine çoğup ketet. Al jerden körgöndördü jana sezgenderdi sözdörgü aylantırup kıyın bolup jatar. Dage bir kişi mınday dep жазgan eken. Allah Taala'nın berişindigi menen maga kadiyanga baru jana suyuktуу Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den buyuruguna layık ahir zamanda kelgen Mahdi Aleyhisselamga salam jetkizүү mümkünçülüğü nasip etildi. Men birinci jolu Ahmadiya meçetinin azan ünün uktum. Sebebi al jerde da Rossiyada da toskoldukları var. Meçette azan çakıra alışpayt. Men buyumdarımды bat ele koyup Daratalı bul vada kılıngan Mesiha'nın meçeti de meçetke bardım. Eke rekat namazdı okup bir Ahmadi tuğanımdan bul İmam Mahdi Aleyhisselam'dan ele meçetpi dep suradım. Al kişi yok. Bul Darul var meçeti dep cevap verdi. Buga manayı düşüp bir tuğandarımdan aldına bardım jana alarga bolgun okyanı aytıp berdim. Oşinti biz bagımdaz namazını oşul ele meçeti okuduk.
Anan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın mazarına barıp dua soradı. Al vaqtda Allah Taalaga şükürçülük kılуу boyunca menin içim uşunçalik sezen tuygularga tolgun ele. Alardy aytып berүүгө maga sözdür tabılbay jatar. Andan keyin Qadianda har jakty aylanıp çıktık. İmam Mahdi Aleyhisselam'ın mescid Baytul Fikr, Baytul Dua, İmam Mahdi Aleyhisselam tuğulgan jana ösüp çoңgoygon uy. Al Aleyhisselam rozu karmagan jer jana Nur mescidine de bardık. Al jaylarda dua soradık. Al jerde bizde payda bolgun özgöçö manaydı aytып berip bolboyt. Kudu mey aylanganday sezildi. Bardık manilu jaylardı körüp çıktı. Bu sebepten özümdü ötö eli baktılуу adam dep oyloyum. Kıskası uşul adamlar dünyadagi har kayсы өлkөлөрдө jayılgan. Köpçülüğü Qadianga baruu mümkünçülüğün tapkan da jok. Birok alarda ihlastuluk jana turuktulukka jik tolu insanlar. Alar жазган kattardy okup alardan turuktuluğu jana ihlastuluğun körüp adam taң kalat. Alar dünyalыk muhtajlıklardan kövröp ruhani kamında jürüşöp. Jakin ötkündө Singapurga bardım. Al jerde Indoneziyadan da köp adamlar kelişken ele. Gedeyi adamlar uzak yol jürüp kelgen ele. Ayrımlarında jol kerejana akça jok bolçu. Özlörünü taandik bir jerde je ayante je mülktü satıp jol keresin tölöp Singapurga jetip kelgen ele. Alar biz üçün dua kılыңыз dep soranışkanda da tek dünyalık muhtajlıklar üçün ele soranışkan emas, teskerisince baldarыбыз din üstünde turuktu bolsun jana biz ele algan belek İslam Ahmadiya kolubuzdan çıkpasan dep soranışkan. Ayallarda da oşunday sezin tuygular bar bolçu, erkeklerde de dagı. Halifatga bolgun süyülörü da özgöçü bolçu. Bir Allah Taala üçün süyü muhabbat jana tugandыкты bildirişti. Dagı bir misalde ortongorgo salam. Anda dinde dünyadan jugoru koyu da bar. Tuandik vadasin atkaru da bar. Fransiya'dan Cemaat-ül Amir munday dep jazar. Abdulaziz Atu bir Naumubay jangidan bayat bergen akırge 3-4 aydan beri jumuş izdep jürgön ele. Uşul aralıkta al kişege iyundun ayagında Germaniyadagi Cemaat-ül jalsa salanası jildik jin ötkürülöp. Janaga Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın 5. halifası Hazreti Mirza Masrur Ahmad Ayyadallahu Taala bin Nasıl Aziz da katışa dep aytıldı. Al kişi har kanday jagdayda al jalsaga katışusun jana uçurlu halifa menen jolguşu tilegi bar ekkenin aytты. Kıskası 2 iyun günü aga Germaniyaga baruu üçün kayradan aytılganda ane menen baylanışkanda al munday dep aytты. Bugün ele bir jumuş taptım. Eger başta ele 4 gün jumuşga barbay koysam alar meni jumuştan kettirүүлөрü mümkün. Emi karagılar. Al kişi Naumubay jangeli bayat bergen. Bugün dünyanın kırdaalda uğur, ayrıca Avrupa'da jumuş tabu kıyın. Milyondogon adamlar jumuşsuz jürüşöt. Birok uşuga karavastan har kanday jagdayda jalsaga baram dep aytты. Jumuş koluman çıksa çıga bersin. Men Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan 5. halifası Hazreti Mirza Masrur Ahmad Ayyadullah Taala bin Nasıl Aziz menen jolukanı sözsüz baram. Alhamdulillah al kişi jalsa katıştı jana al jerde koluma kol koyup bayat bergenlerden sabinanda koşuldu. Mali Respublikasından missionerimiz munday dep jazat. Bizden aymakta Adam Kulu Bali Mirza Atu bir Naumubay bir firmada işteydi. Bir günü al kişi Kudamul Ahmadiyanın çoğuluşuna katışkanı çakırıldı. Tak oşoleli uçurda anin firmasının da ötö manilu bir çoğuluş bar bolçu. Aru şunçalik manilu çoğuluş bolçu. Eger al kişi aga katışpay koysa jumuştan da aydılıusu mümkün bolçu. Birok al kişi buga göngül burbay cemaatimiz çakırgan çoğuluşga katıştı. Cemaat çakırgan çoğuluş bütkün son al kişi firmanın çoğuluşuna katışkan barsa ayavay geçkip kalgan ele jana firmanın eesi kartu tarnat dep oylodu. Birok dinde dünyadan jugoru koygan uşul Ahmadiyet hizmetçisine tarnuunun orduna anın jetekçisi anın jumuşuna ayavay razi bolup belek kataraga motosikilda tartuladı. Al Naumubay uşul belek maga Ahmadiyet'in berkesi menen ele berildi dep bekem işenip. Demek al kişi ihlastuluk menen
Dinde dünyadan jugoru koyu degan va'dasini atqardi. Anan Allah Taala da ane belik menen sığladı. Uşul jerde da Fiji Respublikasındagi ayrim adamlar menen jalsa uçurunda jolguştum. Beri kösün men tanim. Jangelle jumuşka ornoşkun ane taştap jalsaga katışıştı. Birok bir top uşunday adamlar bul jerde de bar. Alarga hech qanday qiyinchilik jo'q bolchu. Buga qaravasdan alar jumuştardin aynan be je başka sebeplerden be jalsaga katışgan emas. Negizinin alar sözsüz jalsaga kelulori zarur bolchu. Te alske jerde jashagan bir adamdan ixlasının dage bir misalına qaragılar. Din ilim bilimin үйрөнүүгө kantip tolkundanıp jatkan ele. Anan Allah Taalaga kanday berişindik kıldı. Ivory Coast Respublikasынан Umar Singare Mirza munday deb jazat. Ahmadi musulman bolgonumdan keyin Allah Taala maga duanim kabul bolusu jan Hazreti İmam Mahdi alayhissalamın çinçildigi bir top jishandarni ko'rsatuvjan har kuni ko'rsatib keluvdi. Hazreti İmam Mahdi alayhissalam Allah Taala menen alaka baylanish tuzilsin uchun ele men jiberilgenmen deb aytgan emaspi? Al kishi munday deb ulantadi. Alar o'shul jishandar menen imanim o'sibönügi baruda. Ivory Coast Respublikasının jalsasalanasının kundoru jakindap kalgan ele jana finanslik ahvalim or bolgunduktan jalsaga katışu uchun jol karajatlari mende jo'q boldu. Jol kire jana başka jo'q boldu. Men tumankuday duani so'radim. Ey Allah, sen jo'natgan Mahdi chinchil. Men alayhissalom nega salgan jalsaga baruum kerak. Eme alarning nazarinda jalsaning ma'nilulugi qanday ekanini ko'rgilo. Jana har birimiz o'zimizda tekshirib chiqali. Alayhissalomning chindigi qatar o'zingdan maga jol karajatlarini tartulagin. Al kishi ushul duani so'radi. Ertasi kuni Ahmadi musulmon emas bir do'stim maga jalsaga baru niyat bar ekanini aytdi. Men jalsaga barib turgan toptu uyushtiruvchilarga o'zim menen do'stimning ati jo'nini jazdirib qo'ydim. Jalsaga baruga 2 kun qolgan edi. Biroq haligacha jalsaga baruga shartlar tuzilmadi. Anda jol kire jo'q bo'ldi. Men duo so'rovini ulanta berdim. Ushul aralig'ida jakingi ayilga jumush chiqib qoldi. Al yerda bir odam menen jolqdi. Jana munday deb aytdi. Men kechadan beri sizni kutib jatgan edim. Al 20,000 frank qo'lima berib, bu siz uchun deb aytdi. Allah Taolaga aqcha beringiz deb anin ko'nglini soldi. Men aqcha olib Allah Taolaga rozichilik bildirdim dedi. Al aqchadan 16,000 frank ikki odamdan yo'l kiresi qatar to'lab soldim. Jana 4,000 frankni yo'l xarajatlari uchun qo'yib qo'ydim. O'shintib al kishi o'zida jazganday Allah Taolaning ushul berishindigi albatta anin iymonini o'stiruga sababchi bo'ldi. Bayatdan keyin anda juz bergan o'zgaruv ane dunyoning o'rnini Allah Taolo jakka juz döndürdü. Hech bir odamdan oldina borgan emas. Teskarisincha Allah Taolo uyushtursin deb duo so'rovini alikdan turdi. Allah Taolo anin duosini da qabul qildi. Tileginda o'rindatdi. Demek nauzubillah Xudoy saqlasin. Ahmadiya musulmon jamoat jalganchi je Allah Taolo jo'q degan azgurularni mana ushul siyaqti iymonga jik to'lu odamlardan yuragunda jaratsa bo'ladi. Albatta ushul odamlar iymon bo'yicha bekim deb borishuvda. Ushulele kepterde alar keyingi mundarini aytib berishganda alarning iymonda o'sib o'nib ketadi. Yuqorida aytilganday Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Ghulam Ahmad alayhissalom Ahmadi musulmonlarga aytgan. O'zingizda taza o'zgaruvlarni yaratdilar. Yana Allah Taolo menen anin payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamning buyruqlarini amal qildilar. O'shundagina iymoninglardan to'ra ekanligi bilinadi. Eme Yevropada yashagan bir qizning voqeasini aytib berayin. O'z iymonini saqtovga jasagan harakatinde qantib Allah Taologa igilik tartulab belekler menen siylagan. Shveysariyadagi boshqa missionerimiz munday deb yozadi. Jamoatimizdagi bir qiz bola kesiblik o'qib yurgan edi. Al 2 kunga kollejga borchu. Aleme jumasina 3 kunga bir firmaga jumush uyrenuvga borchu.
Al kız bala öz jumuşunda jalgız musulman bolçu. Firma namazı atkaru uchun aga şartlarda tuzub bergen ele. Al kişi oşul firmada kurstu başlaganda kutilgogondo firma tabigattan tişkari fayda görü başladı. Jana firmanga jangıdan jangı kardar kele başlaştı. Aptan kıska mönöttün içinde firma uchun iki jangi imarat jana bir kança jangi işçiler jaldap aluga tura geldi. Al kız bala bara turgan kolejde denelik tarbiya sabık da bar bolçu. Jana süzü denelik tarbiyanın bölüg bolçu. Denelik tarbiya sabıgında süzügo katşı uchun kız balaga basım jasaldı. Kız bala jok dep koydu. Men erkek balдар meni çoğu süzü albayım. Ova eger özünçe bolsa anda bul başka kep. Mektep yetekçiliği tarafından, kolej tarafından kayradan basım jasaldı. Birok al kız bala alardan talabın atkarvadı, çetke kalktı. Mektebanın üstünün firmaga dattandı. Firma tarafından da al kız balaga basım korsatıldı. Bul da kolej okusunun ele bölügü eger uşunu jasavasan anda seni jumuştan aydap salaver. Birok al kız bala öz imanına bekim turdu, al job berdi. Erkek balдар men çoğu suda süzü albayım. Siler kalgangardı kıla bergile. Uşintip alardan mamleleri katı bolup bara berdi. Kız bala özü ele tajep firmaga kursun ulanta ber albagan degi turalu жазып жиберди. Firmani taştab al kişi JK kolejga okuga kirdi. Al kişi firmani taştagan kezde Allah Taala da ajayip tan kalarlık, kudretuluk ülgüsün korsattu. Al firma koru başlagan fayda ziyanga aylana başladı. Jana akırdık menen jumuş bütünдөй jok kaldı. Adamdardı jumuştan ketirugo da tura geldi. Ahir al ziyandın sebeplerini anekto maksatında çakırılgan çoğuluşta firmanın direktörü bizke beykino büronun tetre duası tiyde de açık moyundadı. Al firmadan bu turalu büro al kızga elektronluk darek arkalı uşunday haber verdi. Siz firmanı taşlagandan keyin bir kança kungo çeyin adamlar siz turalu söz kılışkan. Andan keyin siz turalu takir söz kılışkan emas. Eme direktör bizke kaysi bir beykino'nun tetre duası tiyde de aytkandan keyin siz kayradan süйлöşülör temasını aylanıp kaldınız. Bardagi firma tura emas mamle jasagan oşo beykino siz ele degen oydu. Oşo firmanga menejer bolgon janal kız balaga tüzdön tuz katı kısım korsatgan ayaldı firma hizmetinden chetletip saldı. Bul kız bala bolso Allah Taala'nın berişindigi menen JK kolejde okudu. Jakşı balarını ayaktadı jan öz kursun büttü. Al hiç kıynalmadı. Al kız Allah Taala'nın razıligin joru koydu. Anen dünyaluk tileklerinin baren da Allah Taala orundatып koydu. Mana kızlar biz üçün da tununkuday sabak bar. Eger dinde dünyadan jugoru koysunlar, Allah Taala'nın razıligin jugoru koysunlar, anda Allah Taala berişindik kılıp turar. Uşul jerdegi har bir nersege amal kıluu şart emas. Har kim aytkanын atkaruu zaril emas. Alardan jakşı nerselerini algıla, jaşlar bilip koysun. Alardan jaman nerselerinden saktanuga hareket kıluu kerek. Kızlar üçün süzügo tiu salıngan emas, sözsüz kılsan. Birok kızlar menen süzüşsün. Bul jakşı nerse. Har biri süzünü үйрөнүүsü kerek. Bugünkü күндө kızlarga süzünün үйrөtүүgө basım jasalıp jatar. Çoğun eneves bizke koldor bolbogon aldordo kızlar arıktarga barıp süzüşçü jana men da jakşı süzüşçü elem dep aytıp berçü. Boşintip bizden ayalдар biz da süzüşöt. Jana süzünü bilülörü kerek. Süzülörü kerek. Birok jetekçilikten uşunday uyuşturuusun talep kılgıla. Kızlar süzgöndö kızlar eli bolsun. Uşunu uyuştursa bolot. Uşul jerde Evropada bir kança jaylarda hareket jasalganda oşunday uyuşulup kalganын bildim. Jugorku sotto iştep jatkan ihlastuu sotu surmatu Said Mirzaga zor bağlar berildi. Al kişi apelatsiya datanu sot kılıp dayındaldı. Gana Respublikasındagi advokatlar birikmesi al kişiге si hurmat korsatup jate munday жазып жиберди. Tuura siz de adamsiz. Adam kataga jol koyusu mümkün. Birok siz hiç kanday korrupsiyaga jol bergen joksuz. Siz hüküm çıkargandan keyin razıçılık katarda belek albaysiz. Siz içingizde
korupsiyanın zat takır çok insansız. Gana Respublikasındaki advokatlar birikmesi al kişiye işenin du emgekçil jana korupsiyadan bütün dünyal sot ve bağ berdi. Tagira kayıtkanda ani akçaga satılvay turgan sot ve aytıştı. Mana uşunday inkılap Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a bayat bergen jana anen hakikaten düşünündörde payda bolot. Emi Pakistan'daki sottorga karagıla bir hükümdü çıkarışat, anın moldolordan korkup oşul hükümdü özgörtüp jiberişet. Cemaat viska şar sotu tarafından bir kança hükümdör çıkarıldı. Zulümdü kurgundorga hüküm uguzuldu. Birok jordu sot oşul hükümdördü beker kıldı. Demek uşul siyurmatkada bugünkü gündü Ahmedi Müslüman cemaati ele tattu. Her bir Ahmedi Müslüman uşul siyurmatte karmak turugu hareketini usu gerek. Takta aytkanda hiç kim aga jala koyu albasan. Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam jazgan 10 bayat şartının dagi birit mümküdoy. Allah Taala silerge tartulagın kuch kuvatar jana jondom duuluktor menen adamzatga fayda keltirgili. Başkalar bul masalede kanti boy fikrin bildirişet. Bul jonunda bir misal de keltirip koyoyun. Sierra Leone Respublikasındagi Ahmediye Müslüman cemaatinin 52. jalsa salanası jildik jin uçurunda Sierra Leone Respublikasının prezidenti tümönkuday kayırlı jasady. Men tek Ahmediye Müslüman cemaatinin elemas teskeresinçi öz komumdun ötö manilu programmasına katışkanıma ötö kuanıştamın. Men uşul jerge Ahmediye Müslüman cemaat mamlaket jana ulutun ösügönügüsü üçün atkargan kızmatarda sıyla balarga zor bağlar beru üçün keldim. Men ölko prezident Katar tümönkulorda aytkan keldim. Hükümet jana Sierra Leone Respublikasının jarandar Çin juroktan Ahmediye Müslüman cemaatin sıylaşad. Ahmediye Müslüman cemaatinin devizi love for all hated for none suyu barna jek koru hiç kimge ane bir top dildardan beri Ahmediye Müslüman cemaat tek tilinin ele bildiribestin iş yüzünde ane atkarıp keludo. Bu Ahmediye Müslüman cemaatinin menin elimde suygöndugu ele kalayık kalıkta ilim biliminin jasalga lo uchun ölkönün bulun burstarında mektepterde açkan eken dinge ulutka rasaga bölünböy Adam Darvis Ahmediye Müslüman cemaati açkan mekteplerinin payda körüşüydü. Hated for none jek koru hiç kimge digenden iş yüzünde ülgüsü bul. Ahmediye Müslüman cemaat adamdardın salamatligin sakto uchun oruxanalarda açkan eken jana har kanday adamdar ayırmalanbay oşul oruxanalardan faydalanışuda. Bu Ahmediye Müslüman cemaatinin boru keng diginin dalil. Men oyloyum bardigi biz siler menen kadamdaş bolubuz gerek jana uşul maksatlarda silerge kömök körsetүүbüz gerek. Men mamlaket prezident Katar uşul atkargan kızmatarga silerdi kutuktoo uchun keldim. Oşunda ele siler bayırtadan atkarıp kelgen kızmatarıngarga men jana jerdeşlerim razı ekenibizde bildirgeni keldim. Bes Ahmediye Müslüman cemaatine razıçıligi de bildirebez. Araplardan neft akçalar eler oşul jerge bargan jok. Birok Ahmediye Müslüman cemaatinin küçük kete jatkan uşul tasirini görüp al jerge bara başlaştı. Ayrim biliklerden öküldörü bizlerge mekteplerde de açıp berebes, oruxanalarda da açıp berebes, kolejlerde de açıp berebes, anan yardım da berebes dev aytışuda. Allah Taala koldu valardan adaletuluk közü açık boydan tura bersin janalar hiç kaçan adiletsizlikke barbasan. Anan Allah Taala menen Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aytkanına amal kulu turalu çoçundar bildirgen oy fikirler tümönküçö. Sierra Leone Respublikasının eldik partiyanın ex ulutuk toragası Haji Ahmediye Müslüman cemaatinin 52. jalsa salanası bolgondo jasagan kayırlusunda öz fikrin bildirip jatı munday deb aytdı. Men beri kança jolu Angliyadagi jalsa salanasında katışkanmın. Al jerde adamdardın ulu darajalu jondomdorunun jana İslam talimlerini amal kılısunan da haberdarmın. Al nerselerden men çıkargan jindik tümönkudoy İslam'dan jari keleceği Ahmediye Müslüman cemaat arkalı ele bolot. Uşul nersenin dalilden geninin biz körüdöbüz. Al kişi munday deb koşumçaladı. Eger biz Ahmediye Müslüman cemaatine koşula albasak meyle birok bilim az digi bizden ayınan cemaatten ösügönügüsü jana talimderi jönündө tura emes oy pikirde bildirbeşimiz gerek. Eger uşul jalsanın teması jana jalsa gah jalsa bola turgan jay da ilinip koyulgan
plakatlarga karasak uşul üzündülörden eger Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de çin jiroktan suyo turgan biro bolsa alar Ahmadi musulman cemaatinin müçelörgüna ekendigi malum bolot. Men munu açık ayıkın aytam. Jalsa salanasına katışa turgan har bir adam İslam'dan jarı keleceği tek Ahmadi musulman cemaatinin ele kolunda ekinin aytu argasız bolot. Demek cemaat bizden sululugu uşulele jana uşulele boluş gerek. Takta aytkanda çoçundarda Ahmadi musulmandar nukura İslam jana Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de süyüşüp jana alal İslam'dan ülgüsün turogo hareket jasasha de moyundogo arkasız boluşsun. İspanya'dan Hurmatu Ayşe Butrus ayın maga joldogon katta munday deb jazat. Men Ahmadi musulman Kyo menen birge kayındarımdikinde turan alardın bar Ahmedi emas adamlar alar özara oturup kandaydır bir jiyinda uşak sözü süйлöşkөндө maga takı jakpaydı men alardın arasında oturunu jaktırbayım oşundu ele men bayat bergenden beri erkekler menen kol alışıp körüşүүnü taştap saldım jana çoçun erkeklerden jiyindarında oturunda taştap salganmın bul nerse alarga da jakpay jana alar maga tetre mamle kılışar alar erkeklerge kol alışıp körüşүүgө tiyүү salgan hadiste menden talep kılışar besököbüs men jana kyo mına uşul kırdalda sabırdуулuk menen jашап жатабыз Allah Taala bizge özünçe üy tartulasan natijada al jerde uçurluk imam Hazret Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam bergen talimlerine erkin amal kılalı deb dua suragılar. Kıskası alarda mına uşunday özgür upayda bolup jatar. Emi kede erkeklerge kol alışıp görüşүүgө arkasız bolup kalabız degen şilto menen hiç bir Ahmadi musulman kız bala basmirlanbo kerek. Kol alışıp görüşүүnün kajet yok. Erkeklerge kol alışıp görüşүүgө tiyүү salıngandan keyin ani atkarуу kerek. Kudu uşunday erkeklerde ayaldar menen kol alışıp görüşүүдөн alыс bolуулары kerek. Eger Allah Taala'nın berişendiklerin jinonu kaalasыңар анда sırtынан кичине көрүнсө да har bir mayda buyruktu atkarууга da hareket kılungar kerek. Anan bir kişi mындай деп жазат. Al Indiyadan boluş kerek. Çite Allah degen jerde Ahmadi musulman emas ulamalar jana bir top şeytanlar Ahmadi musulman cemaatinin Gudavari degen jerde jaygaşkan Ahmadi musulman cemaati özü salgan missionerdik üy jana meçetke çabul jasap ane tartıp alıştı. Alar mындай deb aytıştı. Uşul meçete imamçilikte biz kılabız. Birok siler meçetke kelip namaz okunu kalasыңар bolot. Birok Allah Taala Ahmadi musulmandar jürögündө cemaat üçün uşunday namis koyluktu jaratты. Bir dagi adam alarda erçi namaz okunu jaktırbadı. Har biri alardın arkasında turup namaz okudan baş tartı jana cemaatka turuktu boydun kalıştı. Bul dini namis koyluktun bir misal. Takta aytkanda uçurluk imam Allah Taala jönötkön imam süýükli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldın ala kabırlagan kabırlarına jaraşa kelgen imam Hazret Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam'da çetke kakkan imamdın arkasında biz kantip namaz okuy alabız. Uçurluk imamda çetke kakkan adamda kantip özgüskö imam kıla alabız. Biz adamdarda emas teskerisinçe Allah Taala'nın razı kılubuz kerek. Bu jaktanda sak boluşubuz lazım. Bayatın hakikatin düşünüp özdöründө taza özgörүүлөрдү jaratkan jana jaratууга hareket kılууlar baktılуу adamlar. Har birimiz bayatın aksın aktoçu bolup kaluga Allah Taala kuch kuvat bersin. Amin. Biz de Allah Taalaga jakendatu maksatında Hazret İmam Mahdi Hazret Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam'dan kökürögündө bar bolgan muңдуулукту түшүнүүчү адам кылсын. Aleyhisselam mындай деп айтат. Men муну жакшы билем. Ушул кептерде бирөөнүн жүрөгүнө жеткирип коюу бул менен ишим эмес. Ошондой эле өз сөзүмдү бирөөнүн дилине жайгаштыруу үчүн менде кандайдыр бир аппарат да жок. Анан мындай деп айтат. Сүйүү мухаббаты жана ыхластуулугу боюнча аябай өсүп кеткен миң деген адамдар бар. Бирок кээде байыркы адаттарынын айынан ele pendecilikке taandik alsыздыктын айынан дүнүйө иштерине ушунчалык терең чогуп кетишет. Дин жагынан кайдыгыр болуп кетишет. Сүйүү мухаббат жана ыхластуулук боюнча аябай алгалап кеткен экен. Бирок айрым учурларда алсыздыктарын көрсөтүп коюшат деди. Ал алсыздыктарды да кетирүү аракеттенүү керек. Биз каалаганыбыз ушундай таза жана берилген инсан болуп келиштин.
Dinen mangdayında dünyaluk nerselerde hakikatde bilişpesin. Allah Ta'aladan alistatuga sebepçe boloturgan har kanday kay digirlikler joylup ketsen. Mana usul seaktu jagdai payda bolmoyunca adam kanatanu ahvalda emas, teskerisince korkunçlu ahvalda turat. Demek biz özgüstü tekşürübüz gerek. Öz ahvaldarыбызды Allah Ta'ala'nın razılığına layıklaştırууга hareketlenүүбүз gerek. Bul üçün Allah Ta'ala bizge kuch kuvvet versin. ऐसा वाफिर हिस्सा लेते हैं कि फिर दीन की तरफ से गफलत हो जाती है। फरमाया कि मोहब्बत और इखलास में बहुत बड़े हुए हैं, ऐसे लोग हैं, लेकिन बाज़ कमज़ोरियाँ दिखा जाते हैं। उन कमज़ोरियों को भी दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। फरमाया हमारा मतलब है कि बिल्कुल ऐसे पाक और बेलौस हो जावें कि दीन के सामने दुनियावी उमूर की हकीकत ना समझें और किस्म किस्म की गफलतें जो खुदा से दूरी और महजूरी का बायस होती हैं वो दूर हो जावें। जब तक ये बात पैदा ना हो उस वक्त तक हालत ख़तरनाक है और काबिल इत्मीनान नहीं। बस हमें ख़ास तौर पर अपने जायज़े लेने की ज़रूरत है। अपनी हालतों को खुदा ताला की रज़ा के मुताबिक ढालने की कोशिश करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.